بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، كما تكون لعباد الله يكون الله لك. Yián ekkán Allar nizam. Tuñí Allar banda loi zendilla muamala goríba, Allar mazé tuáñr loi endilla muamala goríbo. أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني. Tuñí Allar loi ze guman gán raikíba, bála óile tuáñre Allar bála milar. Hóraf guman goijjó, hóraf milar. Allahu Jalla wa Alar tuñí cúkuriya goijjó. Yiánor bodola der bondare cúkuriya goijjó. Yiánor mazé tuñí cúkuriya for. Allahu Subhanahu wa Ta'ala Kuranot hoór, ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Tuáñra zodi cúkuriya goródde óile, iman rakódde óile, Allar tuáñrare azab keénto dito? وكان الله شاكرا عليما. Allar cúkuriya goróya. من لم يشكر الله، من لم يشكر الناس لم يشكر الله. Ze maincóre cúkuriya no goré, íba Allaré cúkuriya no goré. Rasulullah aláihis salatu wassalame hádis kudsit hoódde, وجبت محبتي بين المتحابين في. Ezzon ar ezzonoré Allar waste zodi ador goijjé de óile, e banda íbar uore Allar muhabbot wajib. So, Allar bandare ador goijjó, Allar ador wajib óiye ítarar uore. إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Allar ítarare raham gore, hontarare? Ar-ruhama, zetará Allar banda, Allar bandar uore raham gore, ítarar uore Allar rahmot. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Bála bodola walar bodola hondilla óibo? Bála no óibo? من رحم الخلق رحمه الخالق. Ze mokhlukore raham goijjé, e mokhlukor uore Allar Khaliqor rahmot. الراحمون يرحمهم الرحمن. Rahmot goróyare Rahmane rahmot goríbo. ارحموا من في الأرض. Zominot asé de ítarare raham goró, يرحمكم من في السماء. Asmanot asé de Rahmane rahmot goríbo. الجزاء من جنس العمل. Zenor en bodola. يعامل الله عبده كما يعامل العبد عباده. Tuñí zen bondar loi muamala goríba, Allar tuáñr loi e muamala goríbo. فعامل عباد الله. Tóile Allar bondar loi ondilla muamala goró, بما يحب أن يعاملك الله به. Zen tuñí Allattú arzu ador rakó, tuáñre muamala goríbolla, e muamala Allar bondar loi ere goró. وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا. Tuñí zodi maf gorí diyó, hotá su boni Adamor tajawuz goijjó, فإن الله غفور رحيم. Allar tuáñr uore tajawuz goríbo, tuáñre maf gorí dibo, tuáñre raham goríbo. وليصفحوا، وليعفوا وليصفحوا. Afu goró, tajawuz goró. Tuáñra fosón no goró niki tuáñrare afu adde tajawuz goríbolla? ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ احرص على تخفيف الشدائد عن الناس. Maincór musibot kessú hom goríbolla kucíc goró. ليخفف الله عنك. Allar mazé tuáñr musibotore hom goríbo. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, من فرج عن مسلم كربة, honó uggwá musolmane honó zonor musibotore zodi hom goijjé de óile, فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Allar íbar kiyamotor din musibotoré hom goríbo. Arek hádisot hoódde, "من نج مكروبا فك الله عنه كربة من كرب يوم القيامة." Honó zonor musibotottú najat dile, Allar mazé banda íbaré kiyamotor din najat dibo. أعن الناس على حوائجهم. Maincór hájotoré modot goró. تجد العون من الله. Allattú modot faiba. Tuñí Allar bandaré modot goijjó, Allaré tuáñre modot goríbo. الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Tuñí zetún fán modot gorát asó, Allaré tuáñre endilla modot gorát táibo. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Tuñí areggúa bái íbar hájot fura goittó giyó, Allahu jalla wa ala tuáñr hájot fura gorát táibo. كن للمعسرين ميسرا. Ze tará dukká hálot óiye, ítararé asán goró. يسر الله عليك. Allar mazé tuáñre asán gorí dibo. من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Honó uggúa dukká hálotoré zodi tuñí asán gorí diyó, tuáñr hálotoré Allar duniyait ó ahérator mazé asán goríbo. Agor zomanar Bani Israilor uggúa tajiror babote Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, كان فيمن كان قبلكم تاجر يداين الناس, maincóre horzó dito. فإن رأى معسرا, zodi di no farer horzó, fuain sáindore hoitó de, تجاوزوا عنه, maf gorí do, fuain eri do. لعل الله يتجاوز عنا, Allar mazé añáráre maf gorí de fán. Subhanallah, zettót manúic íba eddur bála ham goijjé de nai. Kiyamotor din íbattú honó amol fa no zar. Allahu jalla wa ala ferista ókkolore hoódde, فتجاوز الله عنه. Allar íbattú tajawuz maf gorí diyé. Ferista ókkolore hoór, añáttu aró banda maf goríye beci faribó né? En hoói bandaré Allar maf gorí diyé. Uldha, ارفق بعباد الله تشملك دعوة النبي صلى الله عليه وسلم. Maincór loi asánor muamala, rifq muamala, normi muamala gorón, en goillé Nobi aláihis salatu wassalamor dua faibo. Allar nobiye dua goijjé hondilla, إن الله رفيق يحب الرفق. اللهم من رفق بأمتي فارفق به. Ó Allah, ze añár ummotoré normi asáni muamala goijjé, tuñí íbaré asáni muamala, normi rifkot do. ومن شق عليهم فشق عليه. Ze añár ummot loi sokto muamala goijjé, ó Allah, íbar loi tuñí sokto muamala goró. Rasulullah aláihis salatu wassalame boyan goijjé de, ze honó góror mazé normi muamala, ítarar bútore khéir borkot, sokto muamala óile khéir borkot górottu uçí zagói. استر على الناس يستر الله عليك. Tuñí maincór aiboré sotor goró, Allaré tuáñr aiboré sotor goríbo. Golot faiyó, hotá su faiyó, tuñí lukai rakó, Allahu jalla wa ala tuáñr aiboré lukai rakíbo. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, من ستر مسلما, ze honó uggúa musolmane ar uggúa musolman báiyor aiboré sotor goijjé, ستره الله في الدنيا والآخرة. Íbar aiboré Allaré duniyait ar de ahérator mazé sotor goríbo. أقل عثرة أخيك يقل الله عثرتك. Honó zonottú golot óiye, hotá su óiye, yíanoré no ulaiyó, no tuilló, no dehé bán goríyoré eri di félo. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, من أقال مسلما أقال الله عثرته. Honó zon, honó zonor goltiré, yíanoré no tulé, yíanoré no dhañthe, yíanor soza no de, Allahu jalla wa ala íbar goltiré yíanor mazé no dhañthibó, malamoti no goríbo. أطعم المسلمين يطعمك الله. Musolmanoré hána hába, Allar mazé tuáñre hábaibo. Kiyá? Iín Allar banda. أيما مؤمن, Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, honó muumine, ar uggwá muúminore uwacor mazé hána hábaile, أطعمه الله من ثمار الجنة, Allar mazé ibare jonnotor gula hábaibo, jonnotor hána hábaibo. اسق المسلمين يسقك الله. Musolman zetará uwacca, ítarare tuñí faní hábaibar rasta gorí diyó de óile, Allahu jalla wa ala tuáñre kiyamotor din rahiqal makhtumottú hábaibo. اكس المسلمين يكسك الله. Zetará hoor fintó no far musolman, ítarare hoor finaile, Allahu jalla wa ala kiyamotor din من خضر الجنة, jonnotor libas finaibo tuáñre. فكما تكون لعباد الله يكون الله لك. Tuñí zeén Allar banda loi muamala goríba, Alla tuáñr loi endilla gorí muamala goríbo. فاختر لنفسك الحالة التي تريد أن يعاملك الله. Tóile tuñí uá hálot ektiyar goró, zendilla tuáñttú gom lage Allar tuáñr loi muamala goré fán. فعامل عباده, Allar banda loi muamala goillé fouran tuñí iánot bodola faiba. Iánor uldha, احذر أن تعذب الناس. Huciyar, Allar bandare soza diba. Keén? يعذبك الله, Alla tuáñre soza dibo. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. Allar Musar koumore nojat diyé de Firaunor azabottú. Firaune zetó sokto azab diyé, Allar mazé Firaunor koumore aij foijjonto, kiyamot bór foijjonto Allar mazé azab diyat táibo. ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Duniyar mazé muminor azab diyé tolla. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoór, إن الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا. Zetará musolmanore azab diyé, ítarare Allar mazé azab dibo, sokto azab dibo. إياك والمشقة على عباد الله. Maincór loi sokto muamala no gorón, maincóre toziya no don, maincóre aziyot no don, maincór aib no tuon. Ze hono zon musolman báiyor aib tuaiyóre aziyot de, Allahu tabarak wa taala íbar aib tuai íbare fodiha, beizzot goríbo. Hono zon, hono uggwá musolmanor aib zodi kacf, bair goijjé de óile, Allahu jalla wa ala íbar aibore bair goríbo. لا تمسك رحمتك عن الناس. Hono zonore saiyó, rahmot goré de íntu mana goríba, tuñí yó mahrum óiba rahmotottú. من لا يرحم الناس, ze maincóre raham no goré, لا يرحمه الله, Allar íbare raham no goré. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoór, لا تنزع الرحمة إلا من شقي. Rahmot uitattú nai, hattú shaqi, hóraf maincóttu rahmot nai de. فمهما عاملت العباد بأمر وجدته عند رب العباد. Ze muamala gín mokhluk loi goríba, e muamala tuñí Khalekottú faiba, جزاء وفاقا, furussaf bodola. وعالم يحب العلماء. Tóile Allahu jalla wa ala ki fosón goré? Bála muamala gorón, cúndor muamala gorón, bordac gorón, insafor muamala gorón. وقابل المعاذير, uzor, Allar hono zon Allar ikká uzor pec goille, Allar uzorore fosón goré. Endilla tuñí yó maincór uzorore kobul gorí bono. ومن أحسن إليهم أحسن إليه. Ze tuáñre ehsáni goijjé, íbare tuñí ehsáni goró. ومن منعهم خيرا منعه خيره. Ze hono zone hórafottú tuáñre sóoille, tuñí íbare hórafottú sóolo, aibottú, nuksanottú íbare rak, basó. ومن مكر مكر به، مكر به, uldha muamala. Zodi tuñí hono zonore mokor, dukabazi goijjó, tuáñr uore yó dukabazi gora zaibo. ومن خادع, hono zonore hida diyó, خادعه, tuáñr uore yó hida aibo. ومن عامل خلقه بصفة عامله الله بتلك الصفة. Allar banda loi ze sifot loi tuñí goríba, e sifot tuáñr uore bodola furussa faibo. Tóile tuñí heros goró, على نفع عباد الله, maincóre faida dibar, maincóre faida dibar. Subhanallah, yián endilla sis, asmani din, duniyar zeto milal wa nihal mazahib beggún ittifak di, maincóre faida di de yiánor bodola Allar mazé duniyait de ahératot age. Iba borkot wala manúic, iba cánti wala, Allar mazé ibare hefazot gore. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل. Ze dur faro ar uggwá musolman báiyore nafa di, e dur nafa do. كن هين لين سهل قريب من الناس, maincór loi normi muamala, asan muamala goríya bono. Ulama ókkol ze tará duniyar mazé, tarár cék ókkol, tará dhoóñr dhoóñr manúic guzori giyé goi, taráre hóbor dekí, taráttu sual goijjé, tuáñra ki hóboror mazé hon sise faida faiyó? Ere bútore Ibne Usaimin rahimahullah, tañí hóbor dekké de, ibar Cék Saadi rahimahullah, sual goijjé, tuñí hon sis loi duniyar mazé to beca beci bála ham goijjó, hon sise faida di? Hóde نفع الناس, maincóre nafa diyé de, yiáne hóde Allar mazé more, yiánor duara beci najat diyé, yiánor duara kamiyabi goráiye. Khadija binte Khuwailid añárar nobi aláihis salatu wassalamore tosolli dite, كلا والله لا يخزيك الله أبدا. Tuáñre Allar córminda no goríbo. إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتقري الضيف وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الحق. Tuñí endilla bála ham goróya, mehmandari goróya, maincór hájot fura goróya, maincóre sáñt doya. Tuáñre Allar mazé córminda goríbo, no goríbo? Hone tosolli der de? Bouwe. Aijjó musolman no, subhanallah. Allahu jalla wa ala añára beggúnore bála ham goróya, nafa doya, nuksanottú durot óiya, zulumottú durot óiya banouk. Allahu jalla wa ala añárar uore rahmot nazil gorouk, añárar uore barakat, khairat nazil gorouk. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.